El día de hoy vamos a hablar sobre Romper el Círculo de Colin Hoover. La verdad, a mí este libro, la verdad, me encantó cada uno de los personajes. Más que nada, yo como que me enamoré mucho de lo de la historia de Lily junto con Atlas, cómo se conocieron desde niños y hubo ese sentimiento para que al final de que como que se separaran, pero luego se reencontraran. Pues cuando ella era niña, pues sufría de mucho como su papá maltrataba a su mamá. Ella terminó viviendo exactamente lo mismo junto con su pareja que ella creía que amaba mucho, y a pesar de todo ella tomó la decisión de salirse de esas cadenas para terminar feliz, como formando una